21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zaten nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2022 March nili thawngchimnak kan thawk ṭhan la. Kawlram ralzam kong he pehtlai in Mizoram Chief Minister Pu Zoramthang aa biachimnak. Ṭanhse ah ralhrang an lut i Suicin khuachung cu mei in an khangh dih cikcek. Mungzua ah sac ralhrang uknak an duhlonak an langhter. Hakha khua cu puahkeh thawng nih a zelh. Hakha Mi-e peng Hranhring khua le Nabawl khuapawng ah ralkap bomb a tla timi hna tlangtar an si lai. Kawlram ralzam kong he pehtlai in Mizoram Chief Minister biachimnak. India ram Mizoram chungah aa dawrmi Myanmar ralzam hna cu harsatnak um lo ding in an ṭhutdir khawh nakhnga Mizoram cozah dirhmun in bawmhchanh ka zuam rih ko lai tiah Mizoram Chief Minister Pu Zoramthanga nih a chim. Ralzammi harsatnak an ngeih nakhnga lo, thinphan thlalau in an um nakhnga lo, hnangam in an ṭhutdir khawh nakhnga caah pehzulh in kalpi a si lai. Eidin hruk-eih hna le a dang herhhai hna cu pehzulh in zohkhenh an si lai. India Centre zong nih a bawmhchanh lai zong zumhnak ka ngei tiah Pu Zoramthanga nih a chim. Mizoram cozah nih cazin an lak ning ahcun ralzaam minung 24,289 an si tiah Chief Minister nih a chim. Myanmar ralzaam hna cu ramkulh le khuapi Aizawl telh in pengkomh 11 ah ralzaam camp sak a si i minung hawi zawnruahnak he bawmhnak cu Mizoram cozah NGO biaknak lei nih bawmhchanh a si. Ṭanhse ah ralhrang an lut i Suicing khuachung cu mei in an khangh dih cikcek. Sagaing ramṭhen Ṭanhse peng Suicing khua cu hramhram in uknak a latu ralhrang pawl nih March nihnih ah an luhhnawh hna. Khuachung cu mei in an khangh cikcek tiah khuami pakhat nih Yangon Khetti Media sinah a chim. Suicing khua hi khuate a si i inn 40nak tam a um i ralhrang nih a ummi dihlak in an khangh dih, a himmi a um hrimhrim lo tiah theih a si. Suicing khua hi khuate a si pinah NLD cozah kuttang ah na um ti ruangah atu bantuk in ralhrang nih an khua dihlak in an khangh dih hi a si. Thilri neihchiah zeihmanh kan la manh lo. A zapi tein a ciam dih tiah khuachungmi pakhat nih a chim. Mungzua ah sac ralhrang uknak an duhlonak an langhter. Mungzua Lepatawng mipi hna hruainak in 2022 March ni thum ah ralhrang uknak an duhlonak langhter in lam an zawh. Hakha khua cu puahkeh thawng nih a zelh. 2022 March ni thum ah Hakha khua cu puahkeh thawng nih a zelh tiah kan theih. Khuami pakhat nih ralhrang pawl cu Dokṭek le Chuncung lei in Hakha an rak luh caah an puahmi a si ko lai, thinphan thlalau tuk ding a si lo tiah a chim. Hakha Mi-e peng Hranhrin khua le Nabawl khua pawng ah ralkap bomb a tla. Chin ramkulh Hakha Mi-e peng Nabawl khua pawng le Hranhrin khua ah bomb a tla tiah kan theih. Khuami pakhat nih Hranhrin E khua pawng ah bomb voihnih a tla. Voikhat hi Bualhnin kan timi leikuang ah a tla. Voikhat hi hlan lio khuaṭhing ṭhialtak cangmi hmun ah a tla. Khuami hliamtuar le aa khawngdengmi kan um lo tiah a chim. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.